Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCH, hala'o reuniaun apresiasaun ba relatóriu mapamentu rekursu umanu iha setór públiku no privadu iha Timor-Leste. Reuniaun Konsellu Administrasaun ba dala 35 ne'e realiza iha salaun Delta Nova, tersa-feira, loron 21 fulan Janeiru, tinan 2025. Prezidente Konsellu Administrasaun FDCH, atuál Ministru Planeamentu no Investigamentu Estratéjiku, Gastão Sousa, afirma, objetivu husi reuniaun ne'e atu apresia relatóriu mapamentu rekursu umanu iha setór públiku no privadu sira ne'ebé durante ne'e hala'o peskiza. Aleinde ne'e, FDCH mós haree liu ba bolsa estudu tinan ida ne'e nian, no mós ezekusaun orsamentu ba tinan kotuk nian. Reuniaun Konsellu Administrasaun ne'e partisipa másimu husi membru governu balu, no mós partisipante sira seluk. Ita atu apresia relatóriu mapeamentu rekursus umanus setór públiku privadu. Ne'ebé ke ami peskizadór ida, relata relatóriu peskiza ba pontu de situasaun iha rekursus umanus setór públiku privadu para ema sira foti desizaun, ministru foti desizaun, ministru foti tuir áreas prioritárias ne'ebé governu. Primeiru. Segundu, atu haree mós kona-ba bolsa de estudu ne'ebé atu atribui tinan ida ne'e. Ita-boot sira, ita mak bolsa estudu ba melhores alunus, ida fali bolsa estudu sin méritu. Maibé ohin ami sei pendente hela, ohin ami sei haree diploma ministeriál ne'ebé ke iha, iha hela. Terseiru, ami haree ba ezekusaun, ezekuta loos ka lae, obstákulu saida mak ita enfrenta, dezafiu saida mak para hadi'a tinan ne'e. Terseiru, ita atu fahe osan ministériu ida ne'ebé ke aloka iha Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, para ita hala'o sira-nia atividade liuliu área formasaun profisionál no téknika. Kuartu, aprova viajen ba ita-nia bolsa, ita-nia oan sira ba eskola iha Brazíl, ne'ebé ke hetan la selu eskola, matríkula la selu, ba eskola de'it, i naman responsabiliza de'it ba ajuda de kustu de vida. Governu iha responsabilidade mós atu leva nia oan sira ne'ebé ke ba eskola ne'ebá, i buka matenek ba sé, ba ami ruma hadi'a ita-nia rai. I asuntu maka peskiza ne'e importante. Para ita haree rekursus umanus iha ministériu ida ne'e oinsá. Para ita bele foti desizaun, ita tenke haruka ba eskola tan, ita mak tenke haruka ba formasaun téknika espesializada ka oinsá. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.